Neɣ berra ukabar, nezmer ad nelḥu afus deg ufus, akken ad naweḍ ɣer wayen nebɣa. Sliman Kadi yenna-yak, s wacu n wudem n lqanun kra imḍebbren ḥebsen, neɣ blocage des passeports, quelques militants n teqbaylit, n tmaziɣt, am Mulud Belxir, Lazar Besɛdi, Farid Ǧennadi, yenna-yak ktar n 200 imdanen ttwaḥebsen les passeports-nsen, yenna-yak di yal tikkelt ur neẓri ara ayɣer, wa yadra tzemreḍ ahat ad asen-tefkeḍ afud i wakken ad walin di temsalt-agi. Lpaspur, yal Azzayri yesɛa lḥeqq, yesɛa azref akken ad yesɛu lpaspur. Yiwen ur yezmir ara ad s-t-yekkes. Tella yiwet lḥaǧa, amdan yesɛan lpaspur, lameɛna yesɛa taluft ar ccreɛ, d ccreɛ kan i izemren ad s-tekkes lpaspur kra n wussan neɣ kra n wagguren. Ad nettwali ass-a, nniɣ-ak-tt-id sgellin, ur sen-ttaken ara lpaspur, lqanun ur d-yenni ara akka. Lqanun ur d-yenni ara akka, u dagi zemreɣ ad ak-d-iniɣ, llant tdukliwin izerfan n wemdan, d acu ara xeddment tdukliwin-agi? D tagi d lxedma-nsen, anda yella uzayri, ur bɣin ad s-d-fken lpaspur, ilaq ad sen-yaru, d nutni ara yazzlen deg umkan-is. Kra n yiwen i d-yusan ɣur-i, ad d-yini, ugin ad yi-d-fken lpaspur, ad s-iniɣ, ruḥ ẓer-iten akken ad k-d-fken lkaɣeḍ belli ugin ad k-d-fken lpaspur, syin d nekk ara yazzlen deg umkan-ik. D acu i yellan, ma ruḥen ttagin ad sen-d-fken lkaɣeḍ. I ma ulac lkaɣeḍ, ur d-qbilen ara lpaspur, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer ccreɛ. Ass-agi tamsalt, tamsalt n tsertit, ilaq tidukliwin izerfan n wemdan ad lhint d waya, ilaq imdanen merra yettḥaraben ɣef izerfan n wemdan ad d-lhun d waya, u ad d-ɛiwdeɣ, win umi d-fkin ara lpaspur neɣ kksen-as lpaspur, ur sɛin ara lḥeqq akken ad s-kksen lpaspur. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa lḥeqq ad yesɛu lpaspur di lǧib-is. Nekk win d-yesteqsan ɣur-i, ayen yellan deg ufus-iw ad t-xedmeɣ, ad t-ɛiwneɣ. Ad xedmeɣ ayen mi zemreɣ. Tanemmirt, tanemmirt.